Dawno, dawno temu w pałacu zamkowym, zwanym Oktawą, mieszkała królowa Gama, Cedur, i król pasarz Cedur. Oktawa zbudowany był z białego marmuru i stał w samym środku symfonii, stolicy muzycznego państwa. Gama, jak każda królowa, była piękną i wytworną damą, a król pasarz dzielnym rycerzem. W Oktawie mieszkało też pięć nutek. Książątek, ślicznych jak małe krasnoludki. Wesołe nutki biegały po królewskich komnatach, skąd rozchodził się ich słodki szczebiot. Szczebiot, proszę. Ale najpiękniejszy głosik miała najmniejsza nutka. Królowna Celinka. Celinkę wszyscy kochali i rozpieszczali. I to bardzo, a to bardzo mocno jej pilnowali. Każdego ranka królowa Gama wychodziła na przechadzkę z Celinką. Schodziły wolno po ośmiu białych, marmurowych schodach Oktawy, a potem spacerowały po pałacowych ogrodach, które wyglądały jak dywany utkane z kolorowych kwiatów. W tym samym czasie starsze nutki zwinnie spinały się po szczebelkach pięciolinii, ustawionej zamiast huśtawki pośrodku muzycznego placu zabaw. Celinko, nutko najmilsze, jesteś coraz większa i mądrzejsza. Zawsze byłaś grzeczną i posłuszną córeczką. I oto nadszedł ten dzień, w którym możesz sama zostać ze swoim rodzeństwem na placu zabaw. Ja wrócę do pałacu i będę spoglądać przez okno, jak się bawicie. Możesz usiąść na krzesełku pod pięciolinią. Możesz też usiąść na pierwszym marmurowym schodku naszego pałacu. Ale proszę cię, nie skacz na ósmy, ostatni schodek. Pobaw się lepiej lalkami albo pobiegaj z różowym balonikiem. Nie lubię krzesełka pod pięciolinią. Nie lubię pierwszego marmurowego schodka. Poproszę mój różowy balonik, żeby mnie uniósł wysoko. Pofruwam sobie i zobaczę, jak z góry wygląda Oktawa. Kiedy różowy balonik uniósł Celinkę tak wysoko, że prawie zniknęła w obłokach, rodzeństwo Celinki, pozostałe nutki, przeraziło się, że ich siostra utknie w gęstych chmurach. Nie widząc innej rady, wycelowały z procy w balonik. Przebiły go, a następnie złapały spadającą dziewczynkę. Nagle na dziedziniec pałacu wtargnęła z wielkim hukiem czarownica Fermata. Zarozumiałe nuciska! Co wy sobie wyobrażacie? Ciągle się na mnie obmawiacie i wyśmiewacie się ze mnie. Przybyłam zatem z samego środka muzycznego lasu i zaraz się z wami rozprawię! My z nikim o tobie nie rozmawiamy. Nasza mama, królowa Gama, bardzo by się na nas o to gniewała. Kłamiecie! Przecież mówiłyście, że jesteście najważniejsze. Ale to ja, Fermata, jestem najważniejsza, a nie wy, małe, zarozumiałe pchły! Kogo ja widzę? Czyżby to była Fermata? Tak, to ja we własnej osobie. Czyżbyś znowu przybyła, żeby się awanturować i straszyć moje małe nutki? Nie, nie, ja tylko przybyłam, aby usłyszeć prawdę o sobie. Chyba przyznasz, Gamo, że bez mnie nie byłoby koncertów, filharmonii. Jakże mam ci wytłumaczyć, Fermato, że w naszym muzycznym królestwie to nutki są najważniejsze? Gdyby nie one, jak zapisywano by muzyczne dzieła i jak by je później odtwarzano? Musisz zapamiętać, że to dzięki nutkom istnieje muzyka i trwaniu jej nie będzie końca. Kiedy porwę jedną z pięciu nut, będzie koniec z muzyką. Wtedy okaże się, kto jest najważniejszy. Ha, ha. Co ty tam szepczesz do siebie? Nie, nic. Powtarzam tylko twoje słowa, aby je lepiej zapamiętać. Dobrze, że okazujesz choć odrobinę skruchy. A pamiętasz, co jeszcze tak niedawno wyczyniałaś?
jak porywałaś głosy moim poddanym nutkom mieszkającym w muzycznym królestwie, a potem ukrywałaś je w krainie wysokich i niskich dźwięków? Nie, nie, absolutnie to nieprawda. Ja tylko te głosiki upiększyłam i wydłużyłam, żeby były tak długie jak mój nos. Widzę, że dalsza dyskusja z tobą nie ma sensu. Dzieci moje kochane, wracamy do pałacu. A, zapomniałabym. Oto list zaadresowany do ciebie. Przez pomyłkę dostarczono go do mnie. Zwracam ci go i dobrze ci radzę. Zostaw nas w spokoju. Pewnie to liścik od akorda. Poznaję po czerwonej kopercie. Mój piękny akord znowu się we mnie zakochał. Nie szkodzi, że mam taki długi nos. Nie szkodzi, że mam na nim taką brodawkę. I tak jestem piękna, czarodziejka Fermata. Do czarownicy Fermaty. Co takiego? Nie, nie, to jest pewnie błąd. Akord się pomylił. Miał na myśli do czarującej Fermaty. Do czarodziejki Fermaty. Porwać królewnę nutkę. Porwać królewnę? Już rozumiem! Ha, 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 ha. Co się stało? Co tu się dzieje? Fermata porwała królewnę nutkę! O nie! Musimy odbić naszą Celinkę! Pomścimy ją! O tak, pomścimy! O nie! W Oktawie zapanował wielki smutek. Zakazano wszelkich zabaw, uczt i tańców. Zrozpaczona królowa dama snuła się po komnatach swego pałacu i nieustannie liczyła swe dzieci. Druga nutka, trzecia, czwarta, piąta. A gdzie moja pierwsza nutka? Moja najmniejsza nutka Celinka. Czy mogę bez niej żyć? Byłam taką szczęśliwą matką. Miałam 5 nutek. Liczyłam je co wieczór, a potem śpiewałam kołysanki na dobranoc. Biedna dama, smutna dama, nie ma nutki nasza mama. Zła czarownico Fermato, dla ciebie złapiemy. To długi nos z brodawką, zaraz ci urwiemy. Ha, ha, ha! Przestańcie mówić głupstwa, dzieci. Wyjrzyjcie lepiej przez okno i spójrzcie, czy nie wraca wasz dzielny tatuś pasarz. Czy mogę żyć bez jednej nutki? Czy widział ktoś gamę? Bez jednej nutki. Chyba mi zaraz pęknie serce z rozpaczy. Celinka musi się odnaleźć. Gama nie może żyć bez jednej nutki. Gama jest ciężko chora. Gdzie jest nasz tatuś, dzielny rycerz pasarz? Słyszę, że o mnie mówicie. Poczciwy wiatr powiedział mi, że podstępna Fermata porwała naszą maleńką Celinkę do zamku czarownika tego akorda. Nie martwcie się, dzieci, nie martw się, piękna królowo. Odnajdę naszą Celinkę i wrócę z nią do domu. Mój dzielny rycerzu pasażu, pokonaj wrednego akorda i uwolnij naszą córkę. Nie przestanę rozpaczać, dopóki Celinka i ty nie wrócicie cali i zdrowi do domu. Wkrótce zapanowała noc, a na niebie pojawił się księżyc. Podpłynął pod pałacowe okno, zajrzał do komnaty królowej i orzekł. Najlepszym lekarstwem dla chorej gamy będzie przybycie wróżki Pauzy. Oto i ona, cała w złocie i zieleni, milczy jak zaklęta, przynosi w darze uzdrawiającą ciszę. Pauza, dobra wróżka z muzycznych baśni, palcem położonym na ustach, nakazała ciszę. Wszyscy mieszkańcy pałacu
jak zaczarowani zasnęli. Pierwsza usnęła Gama. Snem podarowanym przed wróżkę pauzę w dolinę ciszy wyleczy swoją rozpacz, żal i tęsknotę. Kiedy się obudzi, Celinka będzie już w domu. Oktawę i całe królestwo otuliła księżycowa poświata. Tymczasem przenieśmy się do miejsca, w którego Fermata uprowadziła Celinkę. Czarownik Akord mieszkał w starym zamku na najwyższym szczycie muzycznej góry. Porywał biedne nuty z całego królestwa. Więził je i połykał ich głosy. Potem śpiewał tymi głosami i to wszystkimi naraz. Akord miał dwa oblicza. Raz był okrutnym potworem, złośliwym i podłym. Nie potrafił wtedy śpiewać, tylko fałszował. Ale książę Akord potrafił też być wytworny i piękny. Uśmiechał się czarująco i uwodził biedne nuty, które same oddawały mu wszystko, co miały najpiękniejszego. Swój głos i swój dźwięk. Wtedy Akord był zadowolony z siebie i cudownie śpiewał i grał. Brzmiał tak czysto, jak najpiękniejszy dzwon. Teraz czekał z niecierpliwością na królewną nutkę. Akordzie! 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 Porwałam dla ciebie królewnę Celinkę. Najmniejszą i najpiękniejszą nutkę z całego muzycznego królestwa, Akordzie. Jaki masz piękny głos, Celinko? Nie oddam ci mojego głosu. Wezmę go sobie sam, ha, ha! Spróbuj tylko, a zobaczysz. Podobasz mi się, Celinko. Podobasz mi się, Celinko? To jest pierwsza nutka, która nie boi się mnie, Fermato. Zabiorę ją i będzie moją żoną. Ty chyba oszalałeś, Akordzie. Milcz, wiedźmo. Co ja najlepszego narobiłam? Co ja narobiłam? Akordzie, spełniałam wszystkie twoje zachcianki, ale chyba o jedno za dużo. Chcesz mnie, najpiękniejszą Fermatę, najcudowniejszą Fermatę, zamienić na jedną małą, głupią nutkę? Akordzie, ja umieram! Królewno, czy chcesz zostać moją żoną? Panią nutką akordową. Będę ci śpiewał najpiękniejsze pieśni. Będziesz moją najlepszą żoną. Nie ufam ci, ty jesteś bardzo zły. Nie będę niczyją żoną. Nie zostanę żadną nutką akordową. Ja chcę wrócić do mojej mamy Gamy. Akordzie, ja umarłam. Nie kłam, Fermato. Swoje talenty zostaw dla teatru. Odrzuciłaś błąd, odrzucając moją propozycję. Pokażę ci, co znaczy gniew czarnoksiężnika. Mój tatuś, dzielny rycerz-pasarz, na pewno mnie odnajdzie. Miałem ostatnio sporo kłopotów przez twojego tatusia, dlatego zbudowałem zamek na samym szczycie wysokiej góry i uwięziłem tam wszystkich. I tak będzie do końca. Ha, ha! Zły czarownik uwięził królewnę nutkę w jednej ze swych zamkowych komnat. Mimo to Celinka nie zmieniła zdania i nadal nie chciała zostać jego żoną. Czarownik Akord uwięził mnie w komnacie bez słonka. Czy mam tu umrzeć sama z żalu i tęsknoty? Co to za piękna muzyka? Kto tak pięknie śpiewa? To my jesteśmy najniższymi głosami uwięzionych nut. Czarownik Akord zapomniał o naszym istnieniu.
Ukryłyśmy się w zamkowych murach. Dzięki temu możemy wszystko widzieć i słyszeć. Wiemy, jak ci pomóc. Wiemy, jak możesz stąd uciec. Zrobię wszystko, co każecie. Chcę być jak najdalej od tego potwora Akorda. Chcę wrócić do mamy. Celinko, musisz zatańczyć tak, jak brzmieć będzie muzyka, którą usłyszysz. Najpiękniej, jak potrafisz. Dzieje? Gdzie jest moja królewna nutka? Ja chyba oszaleję! Akordzie, nutka pogardziła tobą. Celinka pogardziła moim pięknym akordem. Dobrze mówisz, złap ją i zamknij w ciemnym lochu. Bardzo źle mówię. Jak zamknę Celinkę w lochu, to straci całą swoją urodę. Bardzo dobrze mówisz, właśnie o to chodzi, żeby zbrzydła. Milcz i przestań mi mącić w głowie. Zrobiło mi się słabo. Chyba najadłem się za dużo i zaraz pęknę! Piękny akord! Akordzie, muszę spróbować się poskładać. Akordzie, czy jesteś już cały? Odezwij się. Wszystko w porządku, akordzie. Dzięki tobie, znów jestem akordem. Chyba mogę już wstać. Ostrożnie. Nie czuję już do ciebie żadnej złości. Ale gdzie się począł nos? Ojej! Gdzie jest mój długi nos? Chyba rzeczywiście go zgubiłam. Ale jestem szczęśliwa. Czuję, że jestem teraz dobra i potrafię być piękna. Ja też nie będę już dzisiaj nikogo krzywdził i w ogóle już nie będę nikogo krzywdził. Fermato, dla ciebie pragnę być dobry i miły. Oddam nutkom głosy i będę śpiewał teraz tylko czysto i pięknie. Dla ciebie najbardziej. A ja, akordzie, sprawię, aby twój głos brzmiał jak najdłużej. Dziękuję, Fermato. Idę natychmiast wypuścić wszystkie nutki i prosić je o wybaczenie. Ladies and gentlemen! Oto i król! Nie pokonamy w 55 walkach. Niezwyciężony w 108. Silny i poczciwy. Król Medur. Ale ja ci nie wybaczę. Porwałeś moją córkę, zmieniłeś adres, zamknąłeś się na cztery spusty, szedłem do zamku, gdy wychodziły z niego inne nuty. Ale dlaczego wyszły? Czyś byś je wypuścił? I dlaczego nie było wśród nich mojej córeczki Celinki? Wstaję do walki i gin. Nie będzie z nikim walczył. Nawet z tobą, królu. O dziś jest dobrym i szlachetnym akordem. Wypuścił nawet wszystkie nutki, a sam został bez głosu. A Celinka dawno jest już dobrą. To dobra czarodziejka pasażu. Jest bardzo odważna, powinien być z niej dumny. Ale myślę, królu, nasz dzielny pasażu, że w pałacu Oktawie wszyscy już na ciebie czekają. Nie trać czasu, wracaj do domu. Jeszcze zdążę, mam pewien plan. Nie wiedziałem, Fermato, że jesteś taka piękna. Ale skoro jesteś piękna, to jesteś i dobra. Czyżbyś zmieniła się tak jak akord? W sumie on nadal jest brzydki.
Więc chodź, zabiorę was do mojej oktawy i rozpocznijmy zabawę. Chodźmy! I król pasaż, zadowolony, że cała ta historia skończyła się tak szczęśliwie, postanowił wydać wielki bal dla wszystkich mieszkańców Muzycznego Królestwa. Na balu tańczyli wszyscy. Król i królowa. Akord i fermata. Krótka pauza. Celinka. I wszystkie nutki z całego królestwa wraz z innymi zaproszonymi gośćmi. I narratorem. Wyjdź nam śmiałe ciało, dla mnie to...